Good morning. Apo Rufo nga officially nga na-instalar akas official nga Cora Paroko tayo dito'y parokya ni San Jose, Iliti Salcedo. Ni Apo Rufo nga baro daan dito yun. Nga ni makatawin na. Apo Mayura, Rachel, kakapsat ko nga papadi, ken ayatek nga kakapsat ken Kristo. Timisa tayo itatadwa ti rambakan tayo. Umuna, ti anibersaryo, ti simbaan tayo kita nyo, daytoy ti maysa nga kapintasan, nga simbaan, dito'y archdiocese tayo. Palakpakan tayo man, dito'y so, congratulations kani Apo Rufo, ken kada kayo nga po marokya. Tinang ipatakder, dahil napintas nga balay ni Apo, ket da kayo amin. Ala nga may nga tao, no diket akas na Kristyanuan nga sang kagimungan, da kayo tinang ipatakder, daytoy nga napintas nga balay ni Apo Dios dito'y Salcedo. Kakabsat, daytoy ti kinapintas, ti simbaan tayo to'y, pagkakitaan iti nabiyag nga pamati tayo. Si bibiyag ti pamati tayo. Ngem saan nga umanay nga napintas ti simbaan tayo, makimisa tayo, ken nalpasen. Gaputa na si bibiyag ti pamati tayo, dahiti nga pamati agbunga met kuma. Pagbungain tayo, dagiti nasayat nga aramid tayo. Pagbungain tayo, ti si bibiyag nga pamati tayo, dagiti programa tayo para kadagiti makasapul. Daytoy ti bunga tinabiyag nga pamati. Ti pamati nga agpatingga dito'y uneg ti simbaan ket saan nga pudno nga pamati. Ti pamati kakabsat nang nangruna ta naparaburan tayo, tinapintas nga simbaan tayo, misyon tayo. Misyon. Misyon pagarian ti Dios. Iburay tayo, tinakristyanuan nga pamati tayo. Ti kinakatoliko tayo, kadagiti kakabsat tayo, nga agbirbiro kani Apo Jesus. Iburay tayo, tinakristyanuan nga pamati tayo, kadagiti kakabsat tayo pa'y nga saan da pa'y unay am-amu ni Apo. Iso ko na kakabsat, daytoy tirebeng nga ibunga, daytoy napintas nga simbaan tayo. May kadwa, na imatangan tayo nga ni Apo Rufo ket naisaad officially akas Cora Paroko tayo tuy. Apo Rufo, adadagijay kayat ko nga may palagib ken ka. Umuna, para kada tayo amin, tipadi ket saan nga kasla na idumduma ti kinatao na saan. Tako natin na santuan nga surat, tipadi nagapumot laeng kada tayo. Tipadi saan nga kasla sa bali ti panakaparswana, saan? He is taken from among men, kuna ti Biblia. Ti ka nang asawan, kadwa tayo. Saan nga naiduma ti kinatao na, ti kinatao tayo. Ngam napili ti padi nga agserbi kada tayo, maordenan, tapno iso ti mangmisa kada tayo,
isu ti mangbunyag kada tayo, isu ti mangpunpun, dagiti minatay tayo, ken isu ti mangidaulo iti nasantuan nga misa. Ken panagkonfisar. Isu nga Aporofo, saan mo nga kunain nga naidumduma ka? Saan? You are taken from among men to serve the people of God. You are not higher than the people. You are one among them. Ngam kaputa padi ka, at dati namnamae ni Apo nga naidumduma nga panagserbim kadagiti tattao. Kandagitoy ti naisao tayo laeng. Aporofo, akas kora paroko, han nga umanay nga kora paroko kalaeng. Kang runaan launay, may saka nga pastor. Pastor, akas ni Apo Jesus, iti kinapastor na. Ti puso na isukuma, tituladem, akas pastor. Akas pastor, anya ti kaya nang asawen, nutuladem ni Apo akas pastor. Nang runang launay, sika, ti mangiparigna, ti kinaimbag ti Diyos. Sika, ti mangiparigna, ti kinamanangasi ti Diyos, kadagiti tattao. Amom, Aporofo, no umay dagiti tattao, no makilanganda keng ka. Kaya't da nga masarakan, mabigbig ni Apo Jesus, iti panagbiag mo. Makita da keng ka, ti kinamanangasi ti Diyos. Makita da ti ugalim, ti kinaimbag ti Diyos. Dahil ti kayat ng asawen, ti pastor. May sapay, Aporofo, idi nadutukan ka saan lang nga parish priest, no diket may nga pastor, at dati imbili ni Apo Kengka. Imbili ka ni Pedro nga apostol. No sublianan tayo, dagyan na pasamak, ijay Biblia, sinaludsod ni Apo Jesus kani Pedro. Pedro ay ayaten nakadi, ngan tinsungbat ni Pedro, when Apo ay ayaten ka. Amoyo na mitlo na nga sinaludsod ni Apo kani Pedro, ay ayaten nakadi. Siguro dahito iti reference na gaputa ni Pedro, na mitlo na met nga indinay ni Apo Jesus. Idi agaw-awit iti cross. Antes nga matay. Iso nga kayat na nga i-confirm. No agpaiso nga ayaten na ni Apo. Ni Pedro kunana, Apo kunana, ammom amin. Nga ay ayaten ka. Sa amuyo na niya tin sa runo ni Apo Jesus kini Pedro, feed my sheep. Pakanem ay wanam dagiti karnero. Aporofo, akas pastor, daytoy tikang runaan nga aramidem, ay wanam dagiti karnero ni Apo nga datayo daytoy. How do you feed the flock of Christ? Kang runaan launay, babaen ti panagrambak mo iti nasantuan nga misa. Isu nga kunatayo ti misa, isu ti sentro nga activity ti maysa nga parokya. Tano makimisa tayo, dengen tayo ti sao di Dios. Ken kanen tayo ti nasantuan nga bagina. Isu nga kakabsat ti misa, duwa ti lamisaan nga panganan tayo.
Lamisaan ti sao ti Dios ditoy, ken lamisaan ti Eucharistia, nga ditoy makonsegra ti awaten tayo iti nasantuan nga bagi ni Apo, nga dagitoy nga duwa ti agbalin nga taraon tayo, ti panagbiag tayo, ti biag ti pamati tayo. Isu nga Apo Rofo, makita am tatay na iyawat kain ka ti tulbek ti tabernakulo. Gapot at ti tabernakulo, di ta maidulin ti consecrated host, ti bagi ni Apo. Ikapot at ti sentro ti simbaan, daytoy altar, keno awan ti misa, ijay tabernakulo. Kaday ito nga rood, ti importante, Apo Rofo, dagiti tattao ni Apo Jesus, may wananda, babaen ti sao ti Diyos, ken babaen ti panangan tayo, ti nasantuan na bagina. Isu nga Apo Rofo, idanon mo ti misa, kadagiti kadawyan nga lugar, no saan da nga makaumay ditoy, sika ti mangidanon ti misa. Kamasapul da ti mangan. Masapul da ti mataraunan ti sao ti Dios, mataraunan ti nasantuan nga bagina. Isu nga kakabsat ti misa, saan lang ti koleksyon. Ti misa saan lang iti sabsabong nga maidanon. Kang runaan launay, no marambakan ti misa, no makimisa tayo, gaputa mabisin tayo ti sao ti Dios. Mabisin tayo ti nasantuan nga bagina, kanda ito'y maited kada tayo. May katlo, Apo Rofo, akas pastor, at dati baro nga wagas ti simbaan. Actually, nabayag da ito'y, no diket in-emphasize manen ni Pope Francis, ken da ito'y mati tultuloy ni Pope Leo XIV. Anya ti baro nga wagas ti simbaan tayo. Ti baro nga wagas ti panangibiyag ti simbaan, ket amin tayo dumngeg iti maysa ken maysa. Ti padi dumngeg kada kayo. Ada ti panawen, nga ti parokya ti padi laeng ti sentro. Ti padi laeng no anya ti bagana iso daytan, saanen takta. Ti simbaan, we listen to one another. Tadito'y tayo makita ti pagayatan ti Diyos. Taamin tayo, idi nagbunyag tayo, naawat tayo amin ti grasya ti Espiritu Santo. Isung amin tayo, ket adda ti boses tayo, timot tayo, iti simbaan. Apo Rofo, dahito pa'y ti masapol nga lagipim, ti simbaan ni Apo, ket it's about dialogue. It's about listening to one another. It's about agpapada tayo, agkuykuy, agkikinuyog tayo, na agdalyasat, iti pagarian, mapan, iti pagarian ti Diyos. Isu nga kakapsat, amuyo, noan niya nga rod, tinamnamaan niyo, kani Apo Rofo, saan lang akas kora paroko, no diket akas may nga pastor. Amuyo dagito'y sabali nga sekta, ti awag dati ministro da ket pastor, which is the right word.
dahito sao nga parish priest, kasla administrador laing. Kasla it's something like mang isulaang ti manage ti parokya. Pasit na ita. But first and foremost, ti kayat ni Apo ti padi may nga pastor. Iso nga kakabsat, akas may nga parokya, pumarokya, agkukuyog tayo nga rod, ngagdalyasat, ti pagarian ti Diyos, nakadwa tayo ni Apo Rufo, akas pastor tayo. Amen. Itinagan ti Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Amen.